السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نخدم معكم كيفية رسم الاشكال باستخدام المتجهات. وباش تفهموني مزيان ممكن ترجعوا la vidéo اللي قبل، حيت هو اللي خدمت، هو اللي دويت لكم عليه، على اشنو كنقصدوا بالمتجهه وشنو هما المميزات ديالها. Donc غنبداو الحصة ديال اليوم. بالنسبة l'exemple اللي عندنا، donc soit ABC un triangle، عندنا مثلث، construire les points M, N, R et P définis par AM est égal au vecteur AM est égal au vecteur BC, le vecteur BN est égal au vecteur AC, le vecteur CR est égal au vecteur CA plus CB et le vecteur CP est égal au vecteur BC. Donc, on va commencer premièrement par le point M. Construisons les points M, N, R et P. Donc, regardez, on a AM est égal à BC. Donc, regardez bien. On a le vecteur AM égale le vecteur BC. Donc, regardez, si on a quatre points, A, M, B et C. Donc, ces points forment un parallélogramme. Donc, AMCB, A, M, on va pas dire AMBC, c'est faux. AMCB, CB est un parallélogramme. Donc, AMCB est un parallélogramme. Voilà. Et maintenant, on va construire le point M. Regardez. Donc, le point qu'on veut tracer, c'est le point M. Je vais mettre ici point d'interrogation parce que c'est ça ce qu'on veut tracer. Donc, premièrement, je vais tracer le vecteur, regardez, BC. BC. Je vais juste mentionner ce vecteur sur la figure. Regardez, BC. Je vais mettre la flèche ici parce qu'on a le vecteur BC. Voilà. Regardez le vecteur BC. Son origine, c'est le point B. Je vais mentionner l'origine. C'est le point B. Donc voilà, on a le vecteur BC. Et nous, vous tracez le point M tel que AM, le vecteur AM égale à BC. Donc voilà, on a BC. Puis, il nous reste ici le point A. Regardez, le point A. Donc, on va tracer le vecteur BC et le vecteur BA. Donc, regardez, BC, BA. C'est-à-dire, on va tracer deux vecteurs de même origine. Voilà, le premier vecteur, c'est BC, d'origine B. C'est-à-dire, le deuxième vecteur aussi, son origine aussi, c'est le point B. Donc, BC, parce qu'on a ici le point A, oublie le point M. Donc, BC et BA. Donc, voilà, on a BC et BA. Donc, maintenant, on va construire la suite. Donc, regardez. Je vais prendre BC, la longueur de BC. Je le mets ici. Pardon. Après, je passe à BA. BA. Regardez. Je mets point C. Donc voilà, on a trouvé le point d'intersection. Voilà, c'est ce point. Et maintenant, je trace. Pardon. Donc voilà. Donc ici, je vais mettre le point M. Et voilà. Donc ça, c'est le point M. Donc regardez, le vecteur AM égale le vecteur BC. Donc voilà, AM égale le vecteur BC. Passons maintenant au point N. On a aussi BN est égal à AC. On va faire la même chose. Donc, on a donc BN égale AC, le vecteur AC. Donc, regardez, on a 4 points B, N et AC. Donc, ici, on a 4 points. Donc, ces points forment un parallélogramme. Donc, BNCA. BNCA est un parallélogramme. Regardez. Donc, on veut tracer le point N. Je vais mettre ici le point d'interrogation. C'est ça ce qu'on veut tracer. Premièrement, pardon, je vais commencer par AC. Pardon. AC, le vecteur AC. Donc, le vecteur AC, son origine, c'est CA. Donc, regardez, AC, vers C. Voilà. AC, j'ai dit son origine, c'est A. Donc, AC. Oubliez maintenant le point N. Donc, AC, et aussi le deuxième vecteur, c'est AB, parce que j'ai dit d'origine A. Donc voilà, AC et AB. يعني ملي كتبغيو ترسموا باش تسهلوا عليكم، نتوما باغيين ترسموا le point N، غندير هنا واحد le point d'interrogation. Donc voilà، غنرسم المتجهه AC، الاصل ديالها هو A. Donc غنقول حتى المتجهه الثانيه حتى هي غيكون الاصل ديالها A. Donc الاولى AC، الثانيه الاصل ديالها A، donc A، وبقى لي le point B، AB AC AB. Donc ها AC، ها المتجهه AB، ونكمل الرسم. كتنساو دابا هاد المتجهه اللي هنا في الاسفل، هاد المتجهه BC ما عندنا ما نديرو بها، غنخدمو ب AC و AB. وغناخد القياسات، غناخد الطول ديال AC، pardon. Donc voilà, je le mets ici. من بعد je passe à AB. Regardez. Donc voilà. Voilà, on a trouvé le point d'intersection. Donc je vais tracer. Donc voilà, هنا غندير le point N. Regardez, BN égale à AC, le vecteur BN égale au vecteur AC. وغيبان لينا في الشكل le vecteur BN, pardon, égale le vecteur AC. من بعد غنرسمو le point R. Donc la même chose, غنجي نكتب on a CR égale CA plus CB. Donc لاحظوا معايا la même chose، عندي 4 points، عندي le point C، le point R، le point A و le point B، حيت هنا le point C غير تعاود ما غنعاودش نحسبو. Donc عندي C R A B، عندي 4 ديال النقط. Donc هاد les 4 points راه غادي يشكلوا ليا un parallélogramme. غير هنا لاحظوا معايا دابا المشكل اللي كاين ماشي بحال هذا المثال الاول، كانت عندي AM est égal à BC، donc ما كانش مشكل في الرسم. Mais هنا ردوا معايا البال، عندي CR est égal à CA plus CB. لاحظوا معايا بلي هاد les 3 vecteurs راه عندهم même origine. Donc C C C، l'extrémité يعني الطرف اللي عندهم مختلف، هنا كاين R، هنا A وهنا B. Donc ملي كتكون عندي متجهه كتساوي مجموع متجهتين، ودوك المتجهتين عندهم نفس الاصل ديال المتجهه الاولى. في هذه الحالة راه كيكون عندي متوازي الاضلاع. donc غنقول donc ممكن نبدا بهاد القراءة من هنا. donc CA RB est un parallélogramme. ممكن نقولوا CA RB est un parallélogramme، ولا نقولوا CB وما نقولش A، CB je passe à R، RA est un parallélogramme. Donc CA RB est un parallélogramme. Donc هنا قلت لكم غتقولوا CA RB، يعني entre هاد les deux points، هاد A و B، ما نجيش نقول CAB، ضروري ندير بيناتهم هاد le point اللي كيكون في الاول. CA RB est un parallélogramme. هنا وغتلاحظوا معايا باللي هاد CR غيكون عبارة عن قطر. donc في اول مرحلة غنمثلوا بعدا المتجهه CA و CB. CA ولاحظتوا عندهم نفس الاصل، CA متجهة CA، غندير السهم نحو الاعلى، CA CB. donc هي CA ها CB، غنكمل رسم متوازي الاضلاع CA CB. لاحظوا معايا ناخذ هاد la longueur CA نديرو هنا، donc ها هو CA. من بعد غناخذ ديال CB، CB donc غنديرو في هاد le point. غنكمل الرسم، ناخذ لون مغاير. donc voilà هنا ممكن نوضع، pardon، هنا النقطة اللي غنوضع هي R. donc عندي CA CB راه قلنا هي CR، وداكشي اللي قلت لكم راه هاد CR هو عبارة عن قطر. دابا غير نرسمو هاد le point R. donc هاد CR قلنا عبارة عن قطر. voilà حتى بالنسبة للاسم كنت قلت لكم CA RB، لاحظوا معايا في الشكل راه هو اللي لقينا CA RB. اللي غيبدا مثلا من هاد المتجهه غيقول CB RA. لاحظوا معايا CB RA، يعني اللي بغيتكم تفهموه ما تجوش تكتبوا CA B R، هذا خطا. بين A و B ضروري تدخلوا le point اللي كيكون في المتجهه الاولى. الان غننتقلوا le point P. Donc, on a CP, le vecteur CP égale le vecteur BC. Donc, لاحظوا معايا هنا، الا لاحظتوا هذا المثال اللي قبل كانوا عندي 4 points، كان عندي le point B، le point N، le point A، le point C. mais لاحظوا معايا هنايا le point اللي عندي le point C، le point P et le point B. ما غنعاودش نقول et le point C حيت راه نفس النقطة اللي كندويو عليها. donc هنا عندي 3 points. donc ملي عندي انا 3 points هنا ما يمكنش نقول راه هاد les 3 points forment un parallélogramme، ما يمكنش. لاحظوا معايا باللي قالوا لينا le vecteur CP égal BC، يعني حتى الا جينا مثلا نمثلوه في الشكل غنعطيكم مثال. غنفترضوا، المهم غنرسم لكم واحد le vecteur BC، وقالوا لينا راه le vecteur BC égal le vecteur CP. Les points بعدا غيكونوا alignés CP. Donc voilà BC، يعني CP غيجيني هنايا. المهم ناخذ نفس القياس وغيجيني le point P هنا، وهكا غتكون C le milieu du segment BP. غنعاود نشرح لكم هادي. قلت لكم هنا فاش تبغيو تخدموا، حيت هنا لقينا غير 3 points، غنمثل لكم le vecteur BC. لاحظوا معايا BC، قالوا لينا راه BC est égal CP، BC est égal CP، يعني هاد المتجهتين غيكون عندهم نفس الاتجاه، نفس المنحى، نفس المنظم. Donc نفس المنحى، شفتوا المنحى ديال BC. قلنا غيكون عندها نفس المنحى ديال CP ونفس المنظم. donc غناخذ هذا القياس اللي عندي هنا هو اللي غنحط هنايا. هنا عطيتكم غير مثال، وغتلاحظوا هنا باللي C غيكون le milieu de BP، du segment BP. Donc هنا غادي نكتب، شفتوا هاد le point اللي كيتعاود هنايا، c'est le point C، حيت هنا ما يمكنش يكون عندي un parallélogramme، يلا عندي 3 points. Donc عندي le point C هو اللي كيتعاود هنايا. Donc C est le milieu du segment. Donc C est le milieu du segment BC, c'est-à-dire le milieu de segment, pardon, BP. Voilà, دابا غنمشي للشكل، غنشوف هاد le segment BP. Donc الا جيت نشوف الشكل le segment BP ما عنديش، حيت حنا باقي ما رسمناش هاد le point P. Donc اول متجهة غنرسم اللي عندي هي BC، نمثلها في الشكل، ها هي BC، شفتوا المنحى ديالها. Donc BC est égal à CP. Donc هاد القياس ديال BC، هاد la longueur غنوضعوه هنايا باش يكون عندهم نفس الاتجاه، نفس المنحى ونفس المنظر. ردوا البال غير المنحى ديال BC راه CP عندها نفس المنحى ديال BC. Donc BC غنديرها هيا. Donc هنا غنمدد donc BC CP. غنجي هنا غنوضع le point P، وهنا كاين تقايس. Donc C est le milieu de BP. وبالطبع اي واحد ما فهمش شي حاجة فيما يخص هذا الرسم يقولها ليا. كنتمنى لكم التوفيق.